Birkir, bara hvernig að ljúka þessu svona? Það alltaf frábært að ljúka þessu á góðum 6-1 séri á hérna Hlíðarenda sem er sem mitt annað heimili og hérna og bara þú veist ná þessu þriðasæti sem ég myndi segja að vera lágmarkskrafa fyrir klúbbinn svo var. Hvernig fyrirlega bandið í þessu leik, hafði það einhver þýðingu? Já, auðvitað bara þess. Ótrúlega stoltur bara að ég að vera valsari fyrst og fremst og frá fyrirlega bandi í lokaleiknum er náttúrulega bara, þú veist, ótrúlega stolt moment fyrir mig. Þessi stund þegar þú tekinn af velli, ég sé bara allan völlin standa upp, þetta er bara ótrúlegt. Hvernig fór svona móttökur? Já, þetta er eins og segi, bara já, er engin orð yfir hérna, þú veist, allir dagarna var náttúrulega bara einhvern veginn, þú veist, tileinkað mér einhvern veginn og þú veist, og ég hafði nú vilja hérna aðeins þessi, fókus á leikinn og ná þessum eins og þriðasæti þá veist, það bara ótrúlega ég bara hrærður og stoltur og hérna valsari í dag Svo stuðningsmenn í að þeir stóðu upp klöppu þú hefur snert marga bara gegn landsliðsferðinni líka Já, já, greinilega ég hérna og eins og segja, það líka eitt sem mjög stolt og bara þessi, öll þessi ár með landsliðinu náttúrulega gekk vel lengi þar og ég þetta bara maður hefði gefið hérna þjóðinni marga góða stundir og já, bara eins og segja, ótrúlega stoltur á ferðinu mínu Ég horf á bráði, er þetta síðasta leikurinn? Síðasta leikurinn hér, en ég ætla bara, tekið bara frí frá mér áramót og ef einhver vill hafa mig liðinu sín út í Svíþjóð í einhverju deild, einhver staðar þá eins og ég spriklun alveg, eða passa með hérna vinnu og fjölskyldi en núna verði fjölskyldan í fyrsta sæti og 84 og vinnan í öðru sæti og svo fótboltinn kemur hérna í þriðja sæti og ef að ég spila Hvað ætlarðu að gera 84? Bara, eitthvað, mér er alveg sama bara, hérna, ég er helgafrí og sömafrí það er svona efst í huga Hvað er svona bara highlightið á ferðinu? Hvað er það? Er það EM og HM? Já, ég held að sé bara þessi ár hana fyrsti Íslandsmeistaratitill er líka mjög stór og fyrsti titill sem var alveg vann í 20 ára eða eitthvað og þessi ár hana með landsliðinu sem var alltaf bara geðvik og það er svona spenntur mest upp Bara aftur Klárið þetta á þessi Evrópusæti, ná þessi þriðja sæti Það er ekki að enda þetta betur í raunni? Nei, eins og úrstískum var þá var þetta bara frábær endir og hérna og alveg allir í Evrópu kemur næsta ári og vonandi bara í baráttum titlana líka á næsta ári og hérna gera bara vel og ég kem vonandi í stúkuna einhvern tímann á og hérna steistrákan áfram og tuða svona aðeins í leiðinni Takk fyrir þú fyrir